dañuy fàttali ni tey point de presse dañuy waxoon dañ koy def point de presse ñu waxoon dañ koy def si biir salle bi ñuy werante naan day xaj fii du xaj fii mais defuñu meeting bi après dañ koy def si terrain bi mu commencé si télé bi dem ba ci fond ba ñu wan fii kan mooy kan ñu wan fii bunt bi bu ñuy dugg bunt bi fu ñu koy fëggee fii la loolu xoolal gars yi xoolal loolu à suivre là à suivre. Nous voilà présents aujourd'hui accompagnés des militants de notre coalition Defar Sa Gox, mais également accompagnés de quelques mandataires, de quelques têtes de liste et même de quelques futurs maires de la coalition Defar Sa Gox dans les communes de Dakar. Nous voilà réunis aujourd'hui en ce jeudi 9 décembre 2021 pour vous faire part de notre situation politique, de notre coalition. Vous faire part des problèmes auxquels nous sommes confrontés. Nous voilà réunis aujourd'hui, en ce jour, pour vous dire comment l'État central, le pouvoir, est en train de nous bloquer, est en train de nous créer des problèmes, et avec la façon la plus sordide et la façon la plus injuste possible dans ce Sénégal. Dans ce Sénégal qu'on dit petit par la taille, mais grand par les hommes. Dans ce Sénégal de Mamadou Dia, dans ce Sénégal de Blaise Diagne, dans ce Sénégal de Lamine Gueye, dans ce Sénégal de Léopold Sédar Senghor, de Abdou Diouf, de Abdoulaye Wade, mais aussi de Macky Sall. Dans ce Sénégal de Khadim Rassoul, dans ce Sénégal de Cheikh El Hadji Malick, de Limamou Laye, de Bou Kounta, de Ablaye Niass, dans ce Sénégal de Yacine Thiandoum. Dans ce Sénégal, il y a une injustice anormale. Depuis la création de notre coalition le 1er octobre, et depuis que le pouvoir a été informé de notre existence, notifié dans plus de 490 communes du Sénégal, les actions de sabotage, de blocage par le président Macky Sall et ses affidés ont été d'une intensité sans commune mesure. Et dès ce jour, depuis ce jour, le 25 octobre, il y a des préfets qui ont refusé de prendre la notification de la coalition Defar Sa Gox, et ceci sur ordre de leur supérieur, le ministre de l'Intérieur. Depuis ce jour également, il y a le président Macky Sall et quelques de ses membres de son gouvernement, quelques membres de son cabinet, qui ont pris leur téléphone. Allô? Ils ont appelé quelques 300 de nos mandataires dans les communes. Et ils nous ont demandé de laisser tomber la liste Defar Sa Gox, moyennant des sommes d'argent, des 10 millions par-ci, des 7 millions par-là. Il y en a même qui ont eu leur première poste. Il y a d'autres qui ont eu des promesses. Il y a d'autres qui sont partis en France avec le président Macky Sall lors de son dernier voyage sur Paris. Cela nous trouvons anormal. Ils ont eu quand même la chance, ils ont réussi d'en détourner pas mal, un grand nombre. Vous savez, ils ont eu la chance de rencontrer des Djibril Ngom. Plusieurs Djibril Ngom dans notre rang, dans nos rangs. Mais heureusement, fort heureusement, tout le monde n'est pas Djibril Ngom. Il y a des personnes dont la dignité ne sera jamais en vente. Il y a des personnes qui sont des femmes et des hommes de valeur. Il faut quand même saluer le courage de certains préfets et sous-préfets qui ont refusé d'exécuter les ordres de leurs supérieurs parce que ces ordres étaient des ordres qui sont en déphasage avec l'éthique, la déontologie et même avec la loi. Et après avoir eu gain de cause auprès de la Cour d'appel qui avait annulé les notifications de rejet
de certains des préfets et sous-préfets. Il y a le ministre de l'Intérieur qui revient, qui a abusé de son pouvoir d'arbitre et qui nous enlève nos couleurs et nos symboles. Le problème ne se pose, et en plus, non seulement il nous a enlevé nos couleurs et nos symboles, mais il nous en impose d'autres. Monsieur le ministre de l'Intérieur, nous ne voulons pas de vos couleurs. Il faut savoir que le problème ne se pose pas entre partis politiques, mais que le problème se pose entre coalitions de partis politiques. Et pour ce cas de figure, la durée légale d'une coalition de partis politiques et les fonctions des élections auxquelles cette coalition a été notifiée. Donc, pour être clair, entre deux coalitions politiques, la plus ancienne est celle qui a reçu la notification en premier. Donc, entre notre coalition, Défense Gox, et la coalition Benno Bokk Yakaar, c'est nous qui sommes plus anciens. C'est nous, la coalition Défense Gox. La coalition Défense Gox est plus ancienne que la coalition Benno Bokk Yakaar. Donc, si le ministre veut faire son arbitrage, il n'a qu'à demander à la coalition Défense Gox de changer leur couleur. La coalition Benno Bokk Yakaar de changer leur couleur. Et si l'État rejette ou bien ne veut pas prendre en considération notre spécimen, alors sachez que nous sommes prêts à imprimer nos bulletins de vote et à les déposer dans tous les centres de vote, dans toutes les communes du Sénégal, que la coalition Défense Gox sera présente. Je veux vous dire que le président Macky Sall ne peut pas et il n'a pas parrainé notre liste. D'ailleurs, avec tout le respect que je lui dois, qu'il me permette de lui dire qu'il n'a parrainé aucune liste. Est-ce qu'il est possible, est-ce qu'il est logique de scier la branche sur laquelle on est assis? Est-ce que c'est logique? Non, non. Quel serait l'intérêt du président Macky Sall de vouloir diviser son électorat face à des élections qui sont à suffrage universel direct? Cela paraît paradoxal. Mais il faut aller plus loin, il faut réfléchir. Il faut avoir la tête d'un sérère pour comprendre les choses. Il voulait tout simplement camoufler ce caractère de défiance de certains de ses ministres et de certains de ses directeurs généraux à son endroit. Notre différend avec le président Macky Sall est exclusivement politique. Ce n'est ni un problème de foncier, ni un problème de marché, encore moins un problème de privilège. Je n'ai jamais rien demandé au président Macky Sall et il n'a jamais rien fait pour moi. Et je prends le bon Dieu comme témoin. Et Dieu fait que parmi les ministres et DG qui sont présents au gouvernement, il n'y a personne qui a fait plus que je fais dans ce pays. Il n'y a personne qui a fait plus que je fais dans ce parti depuis janvier 2009 jusqu'à nos jours. Donc c'est un problème de principe et un problème de conviction. Nous ne sommes pas d'accord avec ta démarche politique de ces dernières années. Nous ne sommes pas d'accord avec sa façon de prendre certaines décisions. Ce n'est que ça, mais rien d'autre. Et nous lui demandons de se ressaisir avant qu'il ne soit trop tard. Vous savez pertinemment que le président Macky Sall est mal entouré.
Vous le savez mieux que moi. Et pourtant, le drame, c'est qu'il en est conscient. Le président Macky Sall est seul. Il veut être partout seul. Il veut faire tout à la fois seul. Et cela a une conséquence majeure, qui est la fatigue mentale. Le président Macky Sall a besoin d'un premier ministre. Oui, il a besoin d'un premier ministre. Mais pas pour relever les défis ou pour régler un problème de fast track, non. Le président Macky Sall a besoin d'un premier ministre pour se décharger de beaucoup de choses. Sinon, tenez-vous bien, sinon, il ira droit au surmenage mental. Absolument. Vous êtes-vous posé la question de la raison de ces propos incohérents du président Macky Sall ces derniers mois? Est-ce que vous vous êtes posé cette question? Je vous laisse l'appréciation. En tout cas, nous, tout le mal que nous souhaitons, c'est de terminer son mandat dans la paix et dans la sérénité, pour le bien de la population sénégalaise. Je ne peux terminer sans remercier la population de Grand Yoff, qui a été la population de Grand Yoff de Khariawa, qui a été à mes côtés depuis janvier 2009, qui a été dans tous mes combats. Je vous dis merci beaucoup et je vous promets que je ne vous déceverai jamais. Je vous remercie. Le retour à la Cour suprême.